Watée meuyak éh, geuyue baca doa lé Nabi. Ha, maka geuhnyan ajaran tanyoe. Maka beugét. Óh lheueh nyan belajar juga punya akhlak. Maka ureuëng jak beuet nyoe nyang pertama harus bersih hati. Hanjeuet brok akai. Ha, meunyoe brok akai plueng ilmu. Ha, hai tem jak bak tanyoe. Al-ilmu nur. Ilmu itu cahaya. Dan ilmu tidak akan singgah di tempat yang kotor. Ha, maka jih adik-adik, akai gét sehingga hatinya bersih. Ha, meunyoe bersih hati, até peurunoe aleh ateueh baréh a, aleh yub baréh i, aleh kiweng baréh u, a, i, u. Carông takheun. Na awak han item carông karena até hana gleh. Ha, maka ureuëng jak beuet beugleh até. Maka dalam ajaran juga kayém meuleungoe. Umpama tuboh na miseue kapai, até di dalam tamsé nahkoda. Umpama tuboh na miseue kapai, até di dalam tamsé nahkoda. Hana jroh até di dalam, teuntée kapai nyan akan bisa. Meunyoe hana jroh até di dalam, teuntée kapai nyan akan binasa. Nyan kapai. Meunyoe hana gét até, karam. Karam lam laôt geutamsil lé Nabi seperti kapal. Itulah hati. Anta salam, minka salam, an'im alaina bisalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Adik-adik, jamaah pengajian yang dirahmati Allah, phon that marilah sama-sama memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena masih Allah berikan sehat, ha, mantong teuga, mantong jeuet tagrob-grob, ha, mantong jeuet takrik-krik, ha, mantong bandum geubri lé Allah. Maka banyak membaca alhamdulillah. Selawat Nabi yang malam nyoe taperingati maulid beliau, al dan sahabat beliau sekalian. Yang mulia pimpinan TPA, yang mulia dewan guru yang sudah sudi kiranya mengajari adik-adik ini ilmu pengetahuan. Selanjutnya baru maulid. Ha, maulid, terjemahan tanyoe maulid nyan lahé, maka jih memperingati kelahiran Nabi Muhammad. Nabi tanyoe berarti nan yah geuhnyan Abdullah. Nan mak geuhnyan Aminah. Ha, lalu dari Aminah ngon Abdullah na Nabi tanyoe Muhammad. Lahé di Meukah, wafeuet di Madinah. Berarti ini perjalanan Nabi tanyoe. Uroe nyoe, yang insya Allah kelak akan jadi orang bermanfaat. Tanyoe peringati Maulid. Lahir beliau tanggal Rabiul Awal, tahun gajah. Ha, maka dalam Al-Quran ada surat Alam Tara Kaif. Alam yaj'al kaidahum wa arsala tarmihim faja'alahum ka'asfim ma'kul. Ha, fil itu bahasa Aceh gajah. Ha, maka diterjemah tahun gajah. Ha, berarti lahir Nabi tahun gajah. Nah, tanggal 12 Rabiul Awal. Nyan nyang taperingati. Enteuk kadang na ureuëng peugah tanggal 9 Rabiul Awal. Nyang beutôi cit nyan. Nah, keu mak-mak berarti ada riwayat tanggal 9 Rabiul Awal. Ada riwayat 12 Rabiul Awal. Berarti ureuëng Aceh geumat nyang 12 Rabiul Awal. Ha, maka jih nyang seunang. Nyang seunang hati lahé Nabi geujak syeuruga. Ha, berarti meunyoe hana seunang karena dua boh uroe akhirat. Kalau bukan syurga berarti ada neraka. Ha, berarti nyang seunang nyang ka troh keunoe, nyang memperingati Maulid malam nyoe, insya Allah, Allah berikan syurga. Sebagaimana ditulis di dalam kitab Barzanji. Di awal kitab Barzanji ada tulisan, "Al-jannatu wa na'imuha." Ha, berarti al-jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli. Berarti disediakan oleh Allah untuk orang-orang yang berselawat untuk Nabi. Ha, berarti al-jannah syurga, wa na'imuha, dan nikmatnya syurga. Berarti untuk siapa? Yusalli, bagi orang-orang yang berselawat. Lalu ada apa dalam syurga? Yang pertama, hobi adik-adik, ada buah-buahan. Ha, bisa baca, kalau bacanya di surat Al-Waqiah. Ha, Al-Waqiah itu cerita syurga. Maka ada buah-buahan, ada walahmin, daging, ha, menurut suka-suka hati. Tapi harus masuk syurga. Kalau nggak masuk syurga, ada zakum, itu di neraka. Ha, maka mudah-mudahan dengan maulid ini kita dimasukkan ke dalam syurga dan bisa menikmati bahwasanya hidangan syurga. Ha, maka berselawat, senang hati, ha, maka yang dalam peraturan Allah janjikan syurga. Selawatnya macam-macam. Tadi udah as-salatu ala nabi. Ha, boleh Allahumma salli ala Muhammad. Itu selawat. Ha, maka insya Allah orang berselawat itu nanti masuk syurga. Ha, masih banyak dalam Barzanji modelnya. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'a sya'ni wa daraji. Atfatan ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Atfatan ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Juga ada dalam kitab Barzanji. Nah, berarti itu boleh juga selawatnya. Nah, maka selawat itu banyak sehingga kita baca, Allah berikan pahala. Ha, enggak ada di Barzanji, boleh baca di kitab Dalail Khairat. Ha, juga selawat buat Nabi. Ha, setiap yang laki-laki mungkin ada yang dalail, ha, jumpa dengan selawat di sana. Ada Asbuhul Bada, ada Istadid Azmatu Tamfariji. Ha, itu semuanya menyanjung Nabi Muhammad kita. Ha, maka sekali lagi, rajin-rajin berselawat karena tujuan malam ini kita memperingati Maulid dan mudah-mudahan tadi pahalanya kita kirim buat guru kita bersama-sama. Nah, mudah-mudahan kita nanti bareng-bareng masuk syurga. Lalu tujuan memperingati Maulid, Ha, ayat yang saya baca tadi, "Laqad kana lakum." Nabi itu cermin. Ha, meunyoe awak droen watée lheueh eunteuk bajée, oh, beungoh jak sikula, jak beuet. Ha, nyan berarti payah jak bak kaca. Ha, jak lôh mangat ya. Ha, meunyoe hana talôh kan tihét. Ha, watée boh beudak kan peureulée kaca, tanyong bak nyang inong-inong. Ha, awak nyoe rajin boh beudak, awak GAM beu-o beu, ha. Ha, berarti nyang inong sering. Maka jih ureuëng inong galak kalon kaca. Meunyoe han teumé kalon di rumoh, kaca spion Honda jeuet cit. Ha, tai nai dah meunan. Ha, berarti makna jih peureulée kaca. Ha, keupeue kaca nyan? Teumpat lôh-lôh droe. Ha, mangat timang. Ha, sesuai. Ha, meunyoe hana kaca, roh teuboh beudak lah. Ha, na roh beudak keunong geulinyueng. Ha, meunan na kaca, kapah. Ha, berarti adik-adik sekalian, kaca hidup ini Nabi Muhammad. Ha, dari bangun tidur, tidur, pat kaca tanyoe? Nabi Muhammad. Watée pajoh bu geuyue kheun bismillah lé Nabi. Watée meuyak toh éh, na geuyue kheun doa lé Nabi? Nah, ha, berarti agama laén hana pakai doa. Ha, nyang na doa toh éh cuma agama tanyoe. Ha, maka jih jak mita pahala lam WC. Ho meujak nyan teungku ibadah. Ha, karena na toh éh baca doa, maka meuteumé pahala. Ha, maka ini, "Allahumma inni a'udzubika wal khaba'is." Ha, nyan doa berarti Allah berikan ibadah itu, dapat pahala. Watée tamong WC pakai aki wie. Watée teubiet blah neuen, bék tamah mangom tinggi, itu nak. Ha, maka harus beda. Ha, maka ingin menyampaikan ke adik-adik, itulah ajaran Nabi Muhammad. Jak toh ék mantong na pahala. Ha, padahai teutoh ék nyan paling ha, ban hidup. Ha, kamoe nyang ka tuha-tuha le biaya hidup, pih teutoh ék hana teuingat sapeue. Cit nyang hana baca doa. Meunyoe hana baca doa, toh ék mantong hana. Nah, maka jih itulah Nabi Muhammad. Ha, lalu setelah keluar diajarkan oleh Nabi, "Alhamdulillahilladzi dzahaba anni adza wal afa." Maka ingin disampaikan bahwasanya ada pahala di WC. Ha, maka itulah ajaran Nabi Muhammad. Itu namanya dalam ilmu akhlak namanya. Ha, berarti akhlak toh ék. Ha, akhlak pajoh bu. Ha, akhlak ngon yah. Semuanya diajarkan oleh Nabi Muhammad. Maka tujuan maulid malam nyoe mangat gét akai. Awak gét akai tamong syeuruga. Nyang brok akai pasti tamong. Ha, tinggai tengok. Ha, ilong galak beutu'om, beubrok akai. Ha, meunyoe gét akai, Allah berikan syurga. Ha, maka jih mulai dari bangun tidur hingga tidur, semuanya punya aturan. Karena kana kaca, ha, tinggai lôh sagai. Ha, watée meuyak éh, geuyue baca doa lé Nabi. Ha, maka geuh nyan ajaran tanyoe. Maka beugét. Óh lheueh nyan belajar juga punya akhlak. Maka ureuëng jak beuet nyoe nyang pertama harus bersih hati, hanjeuet brok akai. Ha, meunyoe brok akai plueng ilmu. Ha, hai tem jak bak tanyoe, al-ilmu nur. Ilmu itu cahaya. Dan ilmu tidak akan singgah di tempat yang kotor. Ha, maka jih adik-adik, akai gét sehingga hatinya bersih. Ha, meunyoe bersih hati, até peurunoe alih ateueh baréh a, alih yub baréh i, alih kiweng baréh u, a, i, u, carông takheun. Nah, awak han item carông karena até hana gleh. Ha, maka ureuëng jak beuet beugleh até. Maka dalam ajaran juga kayém meuleungoe. Umpama tuboh na miseue kapai, até di dalam tamsé nahkoda. Umpama tuboh na miseue kapai, Hati di dalam tamsé nahkoda. Hana jroh hati di dalam, teuntée kapai nyan akan bisa. Meunyoe hana jroh hati di dalam, teuntée kapai nyan akan binasa. Nyan kapai. Meunyoe hana gét hati, karam. Karam lam laôt geutamsil lé Nabi seperti kapal. Itulah hati. Islam keulayu, iman keu tiang, tauhid di dalam keu lam punca, rukon lhée blah keu caloe saôh, sifeuet dua keu bawot roda, rukon lhée blah caloe saôh, sifeuet 20 keu bawot roda. Nyan tamah jih meunan. Tapi ingin saya sampaikan ke adik-adik bahwasanya ureuëng jak beuet beugleh-gleh hati. Nah, maka jih hana dengki, kuéh bahasa tanyoe. Na tilôb ngon na teuh bak u ék. Nyang brok akai nan jih. Ka jih hanjeuet tati. Nah, meunyoe ka awai troh, berarti tatumpoh leueng tika, poh sampoe, itu gét akai namanya. Ha, maka tujuan maulid supaya gét akai. Dimulai bunoe dari hati. Ha, maka itu ajaran Nabi tanyoe. Berarti, ha, lheueh gét akai menghormati. Ha, karena tanpa guru kita tidak alim. Ha, karena adik-adik nyoe lahé hana carông aju. Ha, pasti lahé bangai lé. Ha, ureuëng lahé nyang carông cuman tipe sagai. Mo. Ha, nyan bandum nyang lahé u donya, nyang lagak-lagak umpama. Nyang uroe nyoe nyang ka jeuet peue selegram atau telegram. Ha, berarti nyan dasar jih bangai cit. Ha, setelah geujak beuet baru carông, maka ada guru yang mengajarkan. Ha, maka kita selalu berterima kasih kepada guru-guru kita. Ha, tanpa guru kita tidak alim. Ha, maka jih yang paling berjasa, yang paling halus tau. Rot awai ada guru TPA, na guru TK. Ha, nyang awak dasar. Ha, maka jih gara-gara na tameurunoe carông, teucarông insya Allah ukeue jeuet keu pak guru. Ha, menurut pilihan masing-masing. Ha, bahkan uroe nyoe adik-adik nyang umpama hobi polisi boleh. Ha, untuk jeuet timbak ureuëng salah, bék timbak mandum. Ha, nyang biasa ibu-ibu nyoe galak perawat, galak doktor, dimulai dari alif ba ta sa semuanya. Ha, berarti guru kita disuruh hargai. Maka ajarannya, bunda ngon ayah, keulée ngon gurée, ureuëng nyan ban lé tapeumulia. Meunyoe na salah, meuáh talakée, akhirat teuntée tamong syeuruga. Ha, berarti meunyoe tatem hormati guru, geubi tamong lam syeuruga. Meunyoe hana tahormati, ho tamong? Neuraka. Ha, na ureuëng brok akai. Pi nyoe hanjeuet contoh-contoh lagu nyoe. Ha, awak brok akai geubalek lagu bunoe. Bunda ngon ayah, keulée ngon gurée, ureuëng nyan ban lé tatampa. Nyan salah, nyan. Ha, salah terjemah. Meunyoe na salah, tarom ngon batée. Óh uroe dudoe tamong neuraka. Ha, maka jih hanjeuet meuayang awak nyoe gurée, ayah dan ibu. Maka bunda ngon ayah, keulée ngon gurée, ureuëng nyan ban lé tapeumulia. Meunyoe na salah, meuáh lakée, akhirat teuntée tamong syeuruga. Ha, berarti menghormati guru, menyayangi guru, insya Allah alim. Ha, itu ajarannya seperti itu. Maka jih ada ulama-ulama yang hari ini terkenal, semuanya mereka menghormati gurunya. Ha, maka tujuan maulid kita memperbaiki akhlak tadi, adab semua, termasuk dengan guru. Lalu ada ayah dan ibu di rumah. Ha, kiban geupeugah lé Quran, "Wala taqul lahuma uff." Jangan sekali-kali mengatakan "oh" pada ayah dan ibu. Meunyoe lôn peugah "oh" berdosa. Ha, meunyoe reuncana tamong syeuruga, meunyoe takheun "oh" bak mak ngon yah, nyan han jadeh tamong nyan. Ha, maka jih han geubi kheun "oh", "ah". Ha, peue lom "hai" bahasa Aceh. Ha, maka nyang lam bab jih tersebut itulah ayah dan ibu kita. Ha, maka ajaran jih meunan. Ha, maka itu ayah dan ibu, berarti gurée ayahnya. Ha, berarti geuh nyan ajaran jih. Dangon ayah, gaséh, gaséh, gaséh beusari. Watée tan lé takirém, kirém doa, doa takirém ya mustajabah, lakée bak Allah beuamphon, amphon doa, doa takirém ya mustajabah, lakée bak Allah beuamphon, beuamphon dosa. Nyan berarti watée, ya, watée ka geuwoe bak Allah geuyue lakée amphon dosa. Nyang tapai tabi na peurunoe lé gurée-gurée tanyoe, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nah, itu doa ampunan. Mudah-mudahan mustajabah. Maka jih ureuëng nyang tuwoe meudoa keu mak ngon keu yah durhaka. Ha, maka jih dari beungoh troh seupôt meusigoe han jeuet tuwoe. Padum goe seumayang? Limong goe. Zuhur, asar, maghrib, isya. Berarti limong goe paleng kureueng berdoa. Ha, meunyoe tuwoe meudoa keu mak ngon keu yah, dianggap anak durhaka. Maka ajaran jih lagée nyan. Lagée peugah bunda-bunda ngon ayah, yoh mantong udeb takira breuh bu, 'oh troh lam kubu takirém doa. Ha, maka itu ajaran Nabi kita diterjemah oleh ahli-ahli syair. Ha, lagée umpama teuk na syair-syair tapi ilmu jih bermanfaat. Maka adik-adik sekalian, bahwasanya setelah guru ada ayah dan ibu yang harus dihormati. Itu ajaran Nabi Muhammad. Maka tujuan maulid menghormati ayah dan ibu. Jika ingin kaya, ingin masuk syurga, berarti harus menghormati ayah dan ibu. Ha, adik-adik, setelah surat Al-Fatihah, apa nama suratnya kira-kira? Al-Fatihah. Surat keduanya? Al-Baqarah. Nah, Al-Fatihah berarti ada alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Awalnya namanya surat Al-Baqarah. Apa makna Al-Baqarah? Maknanya, maka surat leumo. Ma pakon jeuet nan lam Quran leumo? Nyang kon leumo cucum teuh, bék salah. Ha, nyang peue leumo lôn geutuléh lé Allah inan kon. Leumo nyang na pada masa Bani Israel. Leumo toh nyan, leumo aneuëk nyang saleh. Yum jih padum leumo nyang geutuléh inan. Timang leumo, timang méuh. Ha, meunyoe leumo diék 100 kilo, berarti yum leumo nyan 100 kilo méuh. Na meuhai? Meuhai. Geutanyoe meusimayang mantong meukarah tamita. Ha, na lheueh meukawen tu utang lom. Ha, maka nyang ingin meusampaikan, karena kaya, pakon jeuet kaya meuhai that leumo, geutuléh lam Quran surah Al-Baqarah. Karena jameun na aneuëk saleh. Ha, gobnyan yah saleh, teuka meuninggai yah, tinggai gobnyan, peugah lé mak, na leumo sineuk. Peugah lé mak, peubloe mantong. Ha, tapi neupeubloe leumo nyoe hareuga jih 6 dinar. Ha, karena hana péng tanyoe, kon péng Indonesia. Nah, watée geumé u keudè, geutron malaikat Jibril. Geutron Jibril geulakée bloe 12 dirham. Ha, kon dinar, dirham pulang. 12 dirham, api bèk peugah bak mak. Ha, bèk peugah-peugah bak mak, kubloe leumo 12. Peugah lé aneuk. Nyan hanjeuet. Ha, karena peugah lé mak lôn geuyue peubloe 6 dinar. Meunyoe neubloe 12 dinar, neupreh inoe siat bak peugah mak ilèe. Ha, geupreh lé malaikat Jibril. Óh lheueh geuwoe, geutron lom malaikat Jibril bak teumpat laén. Geulakèe 24 dinar, dirham. Ha, bunoe 12 geulakèe. Ha, meunyoe lôn bloe 24 dirham, pi bèk peugah ka lagèe nyan. Ék aju nyan, buet malaikat Jibril. Nyang terakhir peugah lé mak bak aneuk. Ha, ujoe tanyong siat bak ureueng bloe nyan. Jeuet kubloe leumo nyoe? Padum yum jih. Ha, maka geutanyong lé aneuk bak malaikat Jibril, nyan geuteupeue Jibril. Ha, maka geutanyong, "Jeuet lôn peubloe leumo nyoe?" Peugah lé malaikat Jibril, "Jangan jual dulu." Ha, bèk neupeubloe ilèe leumo nyoe. Teungoh na ureueng meupaké umat Nabi Musa. Ha, na umat Nabi Musa, aneuk keumuen geupoh pacut. Ha, pacut hana aneuk, kaya. Treb that maté meuipoh teuh. Ha, mangat bagah meuteumé harta pusaka. Ha, nyan udeb jih keujadian di zaman Nabi Musa. Ha, óh lheueh geupoh pacut, geupeuduek bak teungoh gampông. Geutuntot dua boh gampông lé gobnyan. Na politik biôh gobnyan. Ha, gobnyan poh, gobnyan tuntot. Dakwa ureueng gampông. Ha, maka jih geujak bak Nabi Musa. Ha, geuceurita masalah bak Nabi Musa, peugah mita leumo saboh. Ha, teunyata leumo nyang geuseubut lé Nabi Musa lagèe leumo nyang geuseubut bak aneuk jih bunoe. Ha, enteuk payah bloe leumo. Geubloe, singkat ceurita jih. Oh, óh lheueh nyan geucok iku, geupéh manyèt, ibeudôh, ipeugah tukang poh mantong. Óh lheueh nyan maté teuma. Enteuk bèk neujak cok iku leumo neupoh manyèt. Ha, han udeb, nyan Nabi Musa poh udeb. Ha, nyan beda jih. Ha, maka harga leumo bunoe berarti timang leumo, timang méuh. Itu Allah berikan. Pakon jeuet lagèe nyan? Karena patuh keu ma. Ha, karena bunoe peugah lé ma, ha, bèk peubloe meunyoe kon dub nyan yum. Ha, maka jih, maka Allah berikan kaya. Ha, maka yakinlah anak-anak yang berbakti kepada ayah dan ibu, ya Allah kaya. Meunyoe talawan mak ngon yah, ka pasti susah udeb. Ngon yah han tem kaya. Adak kaya pih susah. Ha, enteuk tem kalon moto lagak, tapi mengeluh tiep uroe. Ha, tem meurumpok tanyoe, nyoe hana, jih hana. Itanyoe hana moto tajak ngon tapak, tapi seunang. Ha, maka ajaran jih karena taat kepada dan ibu. Ha, maka adik-adik sekalian, itu ada kejadian diabadikan dalam Quran surat Al-Baqarah namanya. Ha, ada cerita lembu inan. Ha, nyan dapat anak yang soleh. Ha, maka mudah-mudahan ini peringatan Maulid, adik-adik ini juga mengikuti jejak mereka yang sudah dahulu. Nah, itu ajarannya. Lalu berkaitan dengan perjalanan Nabi Muhammad. Ha, bahwasanya ini tujuan terakhir ingin mencari keridhaan Allah. Maka dengan cara mencontoh Nabi Muhammad, baru dapat ridha. Meunyoe hana contoh Nabi, jih nyang geuajarkan lé Nabi, sifat Nabi tanyoe padum boh bandum. Ada sidiq, peulom, amanah, tabligh, fatanah. Nah, nyang saboh mantong teuangkat, sidiq. Nabi itu jujur. Hantom peungeut-peungeut ureueng gobnyan. Ha, meunyoe bahasa negara sesuai SOP. Ha, maka beliau tersebut orang jujur. Maka diwarisi kepada generasi selanjutnya. Itu Nabi kita. Maka setiap ureueng nyang hana jujur meulawan ngon Nabi. Ha, maka jih saya titip buat adik-adik, jadi orang jujur. Karena jujur tersebut, bahasa Aceh, meunyoe teupat seulamat, meunyoe sulet mupalét. Nah, nyan awai Nabi peugah, nyan baru na bahasa Aceh. Nanti bèk piké awai bahasa Aceh. Nah, berarti awai Nabi sebut jujur. Ha, maka jujurnya bisa mendatangkan manfaat. Ada cerita satu tentang kejujuran. Jujur, ada seorang gadis penjual susu. Nah, ada seorang gadis penjual susu yang hidup di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Nah, karena jujur bunoe. Peugah lé Umar, "Wahai penjual di kota Madinah, jangan curang." Ha, nyang geupeuingat lé Umar bin Khattab. Karena Nabi tanyoe ureuëng jujur, bék peungeut-peungeut gob peugah lagée nyan. Umar bin Khattab lheueh peugét peuraturan geutron lam lapangan geujak cék. Ha, nyoe meunyoe tamé u Indonesia, toh jih, bék tom pupuk, nyang geutron Pak Nopa geujak kalon. Ha, hana peugah haba mantong kantô gubunur. Ha, maka jih meunyoe umpama ureuëng awai lheueh peugah haba geutron, teumasoklah khalifah. Ha, maka jih malam nyan geulum-lum meurumpok rumoh aneuk inong saboh, yatim cit lam seujarah geuh. Meupeugah lé ma, "Wahai ya ibnati, wahai anak perempuanku, ka jeuet beudôh. Ha, siap-siap jak meukat." Ha, nyan mantong suboh nyan. Umar ka lheueh geudong di luwa, awak nyoe hai teupeue. Ha, maka jih lam seujarah geuh nyan peugah lé ma, peugah lé aneuk, "Ié susu mitat beungoh nyoe." Teumé péng nyoe. Meupeugah teuh lé mak, "Neuboh ié biôk mangat le." Ha, nyan curang. Maka peugah lé aneuk, "Mak, bunoe di peukan na geujak Amirul Mukminin geupeugah lagée nyan bék curang, meunyoe curang kon umat Nabi." Ha, maka jih bék lé tatamah ié. Ha, ubé na ju tapeubloe. Geujaweueb lom lé mak, Umar bin Khattab i rumoh iteungeut. Itanyoe inoe tamah ju hai teupeue peugah lagée nyan. Geujaweueb lom lé aneuk inong nyoe bunoe, "Mak, nyang yo tanyoe kon keu Umar, tapi yo keu Tuhan Umar." Soe Tuhan Umar? Allah. Allah leumah kalon. Adak tapeungeut that khalifah, leumah kalon lé Umar, oleh Allah. Maka jih geucok keusimpulan tidak jadi. Ha, nyan pakon bunoe, karena geucontoh Nabi jujur. Maka beurangkat geuh nyan jak meukat. Umar bin Khattab geuboh tanda bak rumoh nyan. Lagée rumoh awak GAM jameun, iboh tanda meunan. Ha, icoret mirah. Ha, maka teungoh beungoh geuutus ureuëng dari istana. Nyan meunyoe uroe nyoe Pak Jokowi nyan. Ha, karena presiden nama saat itu khalifah. Geutanyong nyang tapo aneuk, ka lheueh geumeukawen gohlom, maka jih geupuwoe keuteurangan lé ureuëng nyan. Troh bak Umar bin Khattab peugah aneuk yatim. Gasien rumoh brok lagée takalon buklam, tapi aneuk inong nyoe jujur. Han geutem tamah ié walaupun geuyue tamah lé mak. Geupeusaho aneuk Khalifah Umar geutanyong, "Soe tem meukawen ngon aneuk dara nyang jujur?" Ha, modal geuh nyan jujur, laén hana. Ha, maka geutunyok jaroe salah sidroe aneuk Khalifah Umar, maka diakad ijab kabul, lalu dibawa pulang ke istana. Karena laulée ureuëng Indonesia galak mita péng, ceurita nyoe diangkat Cinderella Sepatu Kaca. Ha, sinetron jeuet jih. Ha, karena ureuëng tanyoe asai na proyek jeuet keu péng. Ha, maka nyang lam peraturan jih, itu sejarah asli di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Ureuëng gasien geucok keu meulintée karena jujur. Ha, dari keturunan gobnyan lahé khalifah paling hebat, Khalifah Umar Abdul Aziz. Ha, Umar Abdul Aziz idée lé donya jujur. Ha, maka jih eunteuk adik-adik nyang sekolah masih ada SKI, ada Khulasah Nurul Yaqin. Ha, itu sejarah. Maka mereka tidak pernah jujur. Mereka jujur selalu mengikuti Nabi, yang tidak jujur tempatnya neraka. Ha, maka adik-adik sekalian, nggak boleh bohong. Ha, karena Nabi kita mengajarkan kejujuran. Maka eunteuk baru dah Aceh, meunyoe teupat selamat, meunyoe sulet mupaléng. Ha, maka jih, di Aceh payah tabalek lagée tang ata nyoe. Di Aceh ka balek uroe nyoe. Teupat mupaléng. Meunyoe sulet selamat di Aceh. Na ramé awak sulet di Aceh, ramé. Ha, selama COVID-19 rab rata gampông awak sulet tu. Peugah lé Pak Jokowi suntik awak Aceh hai tem. Ha, imita cara. Ha, nyang nyan beuna. Ha, maka ingin menyampaikan jujurnya hilang. Ha, maka ka ibalek lé awak Aceh. Meunan cit dunia pendidikan. Meunyoe geutuléh lagée meutuléh bandum meunan, yo keu dinas di ateueh. Ha, maka jih ka lé olah. Ha, bahasa Aceh olah nan jih. Ha, awak peugét meunatah olah cit. Lam peraturan Indonesia han jeuet peugét meunatah ngon péng. Ha, ngon péng gampông nyan. Imita akai lé awak Aceh, peugét geudong serbaguna. Padahai meunatah peugét. Ha, ma lé hana tau peugah. Ha, meunyoe peugah idrop lagée cit. Ha, maka nyang lam bab jih tersebut, nyan pangkai di Aceh uroe nyoe. Ha, meunyoe cepat selamat padahai geuajarkan lé Nabi tanyoe. Meunyoe sulet mupalé. Nyan lé ék mupalé teungoh hom, nyan aku peugah lé nyan. Ha, tapi nyang payah preh kiamat nyan. Ha, tapi rot donya ka glah lé. Ha, meunyoe preh kiamat teungoh lam padang mahsyar. Ha, maka adik-adik sekalian, itulah ajaran Nabi Muhammad. Nabi mengajarkan kita untuk jujur. Ha, nggak boleh bohong dan lain sebagainya. Itu diajarkan kita. Maka bunda ngon ayah bunoe nyan, meunyoe peugah A, A tajak. Ha, rata-rata nyang patuh keu mak, patuh keu gurée, insya Allah bahagia. Nyang tamita bahagia. Meunyoe mita kaya, ya susah. Ha, enteuk na ureuëng mita keureuja, keureuja teupula pingkui hana péng. Na ureuëng lakée rezeki bak Allah, bak bék na keureuja, penting na rezeki. Ha, maka jih nyang tamita bahagia. Yang diajarkan dalam Quran pun, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Nyang meunyoe taduek makna bahasa Aceh, "Ya Allah, neupeuseunang lôn udeb di donya. Alheuh nyan neupeuseunang lôn watée woe akhirat singoh." Watée woe akhirat lam kuburan beumangat. Ha, meunyoe gob iéh ateueh tanoh, lôn ateueh kasur. Ha, lagée nyan harapan jih. Lam donya, ya Allah, neubi beukaya, beuék lôn bloe moto. Itu harapan. Maka jih lam seumayang sabe talakée bak Allah, "Rabbighfirli warhamni warzuqni." Ha, warzuqni, rezeki. Ha, meunyoe na seumayang umpama 17 rakaat, 17 goe tabaca, "Warzuqni" sabe-sabe. Ha, maka itu ajaran Nabi Muhammad. Ha, maka ajaran jih rencana beuseunang inoe di donya, beuseunang cit woe uroe akhirat. Mulai rot kuburan, maka jih meuseubut sabe. Soe nyang seunang lam kuburan? Nyang peurtama, ureuëng nyang jinak-jinak deungon Quran. Ha, peulom neujak keunoe Quran dum nyoe. Meunyoe maté geupasoe lam kuburan sidroe. Hana ngon nyan. Ha, hana jeuet tapeusan ni sahabat setia. Ha, meunyoe bahasa ureuëng nyoe, sehidup semati, seia sekata, ke gunung sama mendaki, ke laut hana, ipeungeut bandum. Ha, maka jih, ét uroe nyoe nyang maté sidroe bandum. Nang kalon ngon teutanong lé ureuëng tuha tanyoe tu. Ha, sesetia apapun suami, tetap han item éh lam kuburan. Ha, nyoe ka maté peurumoh dak éh dua-dua, hana. Ha, balek lagée nyan cit, adak seutia that dara barô, piak éh ngon linto beungéh magot, peugah mainong pungo. Ha, yak éh ngon manyét, maka jih hana ureuëng éh ét uroe nyoe. Mangat seunang beuramé lam Quran, jinak-jinaklah dengan Quran. Ha, beurajin baca Quran. Ha, meunyoe beu-o ka keuh payah éh keudroe teungoh hana ngon. Ideh hana WA ka lagée lam donya. Ha, hana Facebook. Ha, nyang na keuh malaikat Mungkar wa Nangkir. Ha, maka hati-hati. Rajin-rajinlah baca Quran. Ha, maka neujak keunoe baik jadi tenaga pengajar ataupun ureuëng belajar, nyan bandua gét. Ha, awak peurunoe gét, awak meurunoe pih gét. Ha, maka jih payah meurunoe beucarông. Nyang mantong juz pertama bagah trok sigohlom Ramadhan beuhabéh Al-Baqarah. Ha, beuna mangat beuteumeung seunang lam kuburan. Ha, gian Quran. Oleh nyan geujanjikan lé Nabi tanyoe. Uroe kiamat singoh, ureuëng nyang meuteumé payong lam padang mahsyar, ha, nyoe meunyoe jinoe teu'um lagée uroe bunoe. Apoh apah, ha, tuho tajong, ya. I donya mantong. Lam padang mahsyar mata uroe seujengkal. Ha, na watée tagun kuah, na dong-dong meunan apui sigogo. Na teu'um. Teu'um, ha. Ha, ibu-ibu cit peungalaman awak croh eungkot. Watée ipo minyeuk sigogo, teumeunak peunoh dapu. Ha, maka pakon karena teu'um. Ha, maka jih akhirat bayangkan berapa seu'um jih teungoh. Maka jih nyang na seulamat lam padang mahsyar, ureuëng nyang geutem baca Quran 200 ayat sehari semalam. Nyan lam kitab Jami'ul Jawami' geutuléh, kitab lapan. Ha, lam kitab lapan geutuléh, salah sidroe nyang geujok payong lé Allah uroe kiamat, ureuëng nyang baca Quran 200 ayat siuroe simalam. Ha, mata uroe simalam, meunyoe sigoe seumayang 40 boh ayat, limong goe seumayang sagai. Ha, ma meunyoe han ék tabaca, keu jak lam uroe singoh. Ha, meunyoe na payong kamoe, bék lakée-lakée singoh. Ha, maka peugét payong keudroe, baca keudroe. Ha, maka adik-adik ka jak keunoe cit ka baca. Bék saboh ayat ka lakée woe, ka jeuet woe. Ha, geuyue baca lé Nabi u hareuto. Ha, barô jeuet tawoe. Ha, geuhnyan ajaran nyan. Nyang keudua geujok payong muazin. Ha, muazin tukang azan. Maka jih awak azan geuyue meukarat-karat. Meunyoe item peubloe, geuyue bloe. Maka awai troh gob pakai mat mic keumeue Allahu Akbar. Jeuet bloe nyan. Ha, neupeubloe keu lôn, bah lôn azan mantong. Cok péng keuran 10 ribée. Ha, ya bloe pakét bahasa awak nyoe. Ha, maka nyang lam bab nyoe tersebut karena azan itu mulia. Ha, ka lheueh tahôi ureuëng ijak seumayang. Ha, maka nyang lam peraturan jadilah muazin. Jatah awak agam nyoe. Teubek galak ma awak inong muazin iplueng gob. Ha, karena kon teumpat jih. Ha, karena kuhuru nyang jatah rumoh agam. Ha, maka balik muazin itu nomor dua. Yang ketiga yang dapat payung di hari kiamat, pemimpin yang adil. Ha, nyan payah ék keu pak keuchik ilée baru na payong. Ha, karena lam gampông na pak keuchik, di kecamatan na pak camat, di provinsi na gubernur. Maka jih Pak Jokowi meunyoe adil na payong teungoh, na payong lam padang mahsyar. Meunyoe gobnyan brok akai, hana payong. Ha, maka jih, mak ék jeuet kamoe ék keuchik, hana masalah karena ibadah. Ha, tumpôh jaga masyarakat. Ha, nyan bunoe lhée boh peukara nyan. Seubeunajih jak na roh tanyoe, gob paké jak keunan. Ha, gob taleuek peurumoh, piroh jih tanyoe. Nyan risiko jih keu pak keuchik. Ha, risiko jih keu ureuëng tuha gampông. Ha, maka ajaran jih meunan, ada ureuëng baca Quran nyang peureulée bunoe 200 ayat, lalu ada muazin, lalu ada imamul adli, presiden yang adil, Allah berikan payung. Ha, maka adik-adik rajin baca Quran. Kedua, kuburan itu gelap. Ha, hana leumak peue. Watée nyoe meunyoe na longgar biôh, nyang geucok lom tanoh geudoe na. Ameudeh kon na keu lubang bak teubiet angén biôh? Hana. Rab-rab nyang ka umpama nyoe, nyoe lapang inoe. Hana cukôp tanoh, gak mita tanoh laén keudroe keunan. Nyang peureulée peugah bék leumah u dalam. Seupôt kuburan tersebut. Mangat trang kiban beuawai beudôh ék. Ha, sigohlom sembahyang subuh, berarti ada sunat tahajud. Bangunlah dua rakaat untuk trang kubu. Nah, meunyoe awai tabeudôh, até beureuséh. Ha, gleh até. Karena diikat lé syaitan lé krek taloe, peugah lé Nabi. Watée taéh 'oh malam. Umpama di azan subuh, watée lôn beudôh ka lôn baca doa, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana." Berarti lheueh lôn baca doa, geuploh sikrek lé Allah. Meunan lôn nyang ka teuploh dua krek nyan. Meunan lôn Allahu Akbar. Ka lhée krek teuploh. Watée uroe gét akai lôn. Tapi meunyoe hana teuploh taloe ban lhée krek, meunan beungoh laju teunak gob nyan brok akai. Karena taloe syaitan meusaho bak gobnyan. Maté beungoh hana geuproh. Ka lagée nyaréng, lagée umpung ramideuen ka. Maka jih gét bak gob brok bak gobnyan. Ha, gob ikhlas geupeugah ria gobnyan. Gob ikhlas peugah sombong. Karena bunoe taloe syaitan jeuet paléh-paléh. Ha, maka ingin sampai tahajudlah, karena tahajud itu menerangi kuburan. Lalu selanjutnya tersebut, karena ya besok hari akhirat ingin bahagia. Maka ada yang dalam kuburan tersebut ada cerita, ada kuburannya hana mangat teumpat éh tanoh. Ha, ikuh. Ha, cak gogo. Meunan geupeugah. Meutaduek ateueh tanoh. Duek. Ha, hana sot karena tanoh. Ha, maka ngat gét kuburan le amal saleh. Ha, amal saleh. Na gob khauri, tumpôh tagun gulée. Ha, nyang penting ikhlas. Karena na mak tanyoe gobnyan rajin geutagun. Watée tuwoe iboh ie mirah lé rumoh, rumoh karu. Ha, dari beungoh talawok eungkot meu-ie mirah hai jok. Nyan hana ikhlas nan jih. Geujak bunoe mita ie mirah. Ha, maka bekerjalah dengan hati ikhlas, Allah berikan itu pahala. Ha, semakin le amal kebajikan, semakin gét spring bed lam kuburan. Ha, nyan ba keudroe nyan, karena harus banyak amal kebajikan. Lalu ada soal Mungkar wa Nangkir. Ada man rabbuka, Ha, untuk jawab harus sering-sering baca la ilaha illallah, meuratéb peukayém. Ha, maka jih ureuëng rajin meuratéb jeuet geujaweueb. Lalu bék ikab lé limpeuen lam kuburan. Nyan lam tanoh nyan le limpeuen, le kala. Ha, mangat bék ikab payah vaksin bahasa uroe nyoe. Ha, uroe nyoe bék ikab lé corona, payah vaksin Sinovac, Moderna. Ha, aman peugah lé negara tanyoe. Ha, meunyoe neulôb lam kubu, vaksin jih bismillah. Ha, beuleu baca bismillah. Ha, meunyoe rajin tabaca bismillah, nyang binatang lam tanoh hana hawa geutanyoe. Ha, maka jih hana jak cukéh tanyoe, aman. Ha, karena watée udeb tamong rumoh bismillah, watée meuteubiet bismillah, watée meusôk bajée bismillah, ha, watée meujak manoe bismillah, rata sagoe bismillah. Nyang bék bismillah bak teumpat salah. Ha, ya han geubi. Awak meucewek bismillah itu haram. Ha, karena meucewek hana geuyue. Ha, maka awak meuzina baca bismillah murtad. Itu bit orang Islam. Meunyoe tacok ata gob tabaca bismillah pencuri, itu murtad. Ha, pakon murtad, ulo-ulo. Ha, bismillah han jeuet peuduek bak teumpat nyang salah. Ha, maka bismillah itu tempatnya pada kebaikan. Ha, itu ajaran berkaitan dengan bab tujuan maulid malam nyoe bunoe beugét akai dan tujuannya tersebut bahagia dunia dan akhirat. Ha, na saboh cerita teugalom woe. Nabi Muhammad nyang jak keunoe mulod, kan seunang keu Nabi. Ha, maka jih bunoe na selawat, ka lheueh pajoh khauri. Ha, maka meunyoe han tatem hormati Nabi Muhammad, nyan han jadi tamong syeuruga. Beungéh Allah. Ha. Lam cerita malaikat Jibril. Ha, malaikat Jibril geucerita bak Nabi. Peugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, ada cerita ajaib ini." Ha, peugah lé Nabi, "Cerita aju Jibril." Peue cerita nyan? Bak timalam, lôn jak bak Jabal Qaf. Jabal gunong, Qaf nama. Ha, berarti nan gunong Jabal Qaf. Troh keunan teudeungoe ureuëng mo, nyang ureuëng seudeh. Ha, lôn seutôt, peugah lé Jibril, meurumpok. Wajah meuligan, ha, sayeuep ka patah. Lôn kalon rasa kuturi, peugah lé malaikat Jibril, karena sama-sama malaikat. Ha, peugah, "Pakon droen inoe, droen ka ramé aneuk buah, droen malaikat tinggi," peugah lé geuh. "Peubuet droen inoe meulipo-lipo ngon leuhop, hana lé gleh lagée awai?" Geujaweueb lé geuh, "Jibril, nyoe masalah lôn ngon Nabi Muhammad nyoe. Watée malam Isra Mi'raj." Ha, Isra Mi'raj insya Allah bulan depan, bulan Rajab. Ha, berarti watée Isra wal Mi'raj, Nabi Muhammad geuék u langét, malaikat laén geubeudôh bandum. Nyang teungoh rukuk beudôh, nyang teungoh sujud beudôh, menghormati Nabi Muhammad. Ilôn hana kubeudôh sidroe, lalée kumeuratéb, lalée kubaca tasbih, maka jih Allah marah karena tidak menghormati Nabi Muhammad. Allah hukum, geucok sayeuep patah, geutik lôn keunoe ateueh Jabal Qaf. Nyang malaikat geuhukum lé Allah. Ha, tuwoe beudôh malam Isra Mi'raj. Ha, tuwoe hana geubeudôh malam Isra Mi'raj. Maka Allah hukum, maka jih geucabut jabatan. Meunyoe bahasa negara, bangku panyang. Ha, hana lé kasi. Maka jih peugah lé malaikat bak Jibril, "Jibril, neulakée amphon bak Allah. Ha, lakée keuringanan bak Allah." Maka menghadaplah Jibril, peugah lé Allah bak Jibril, "Berselawatlah 10 kali." Ha, geuyue meuseulaweuet malaikat bunoe. Lheueh geumeuseulaweuet nama malaikat nyoe, maka Allah kembalikan sayapnya dan Allah kembalikan ke tempat semula. Malaikat mantong watée beungéh Allah, yo. Ha, itanyoe nyang agak batat beu. Ha, karena nyang batat dua droe makhluk Allah. Yang pertama manusia, kedua jin. Ha, maka jih dalam ayat toe-toe tanyoe lagée meusyedara. Ha, minal jinni wal insi, nyang tetap dua-dua tapi. Ha, hana meupisah. Ha, karena ureuëng paléng batat nyoe keudua droe. Ha, Ha, laqad dzara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi. Atau neuraka Jahannam jin ngon manusia. Ha, dua-dua tapi ya. Lam ayat qul a'udzu birabbin nas. Bak ujong nyan cit ayat jih minal jin, ha, wan nas cit. Ha, makna jih nyoe penduduk nyoe dua droe agak beucah hana yo. Ha, maka jih kadang-kadang nyang lam peraturan geulanggar aturan Nabi Muhammad. Ha, maka pada kesempatan yang mulia dan berkah ini, sekali lagi bahwasanya bunoe dalam rangka memperingati, berarti haul guru kita bersama, harapan kita beliau Allah ampuni dosa. Lalu semangat yang beliau tinggalkan, awak ran rajin neujak. Mudah-mudahan kakak-kakak leting nyang ka rayeuk-rayeuk geutem jijak keunoe. Ha, sehingga jadi guru atau jadi murid bandua mulia. Ha, berarti jeuet ureuëng peurunoe mulia, ureuëng tukang peurunoe pih mulia. Ha, geuh nyan memang geuajarkan lé Nabi tanyoe. Maka ajaran jih tersebut, maka tujuan maulud nyang pertama bunoe, nyang selanjutnya tersebut, ka lheueh carông inoe, neujak beuet lom teungoh, jak Seulimum, neujak u Leutiti, neujak u Labuhan Haji. Itu dayah-dayah besar. Mudah-mudahan nyang agam beujeuet keu teungku-teungku nyang saleh. Bèk teungku batat, na cit teungku batat. Tapi teungku saleh. Na inong geuh nyan cit ustazah-ustazah nyang saleh. Ladôm hafai Quran. Piklo geuh nyan cit ngon gob. Maka jih mudah-mudahan kita membelajar lalu jadi orang saleh. Itu ajarannya. Maka nyang lam peraturan jih tersebut belajar dari sini, insya Allah dilanjutkan. Meunyoe hobi jak sikula geuh nyan cit, nyang penting jaga agama. Hobi meujeuet keu guru, silahkan tarbiyah, silahkan FKIP bahasa uroe nyoe. Ilôn galak u teumimbak, tamong teuntra, tamong polisi. Teujuk beudé teungoh timbak awak pih tabu, teumé pahala. Maka ajaran jih tersebut itu berkaitan dengan keinginan kita. Lalu tujuan maulid ingin menjadikan Nabi Muhammad sebagai cermin, sebagai kaca. Ayat bunoe nyang tabaca, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Uswatun hasanah meunyoe taterjemah uroe nyoe kaca, teumpat talôh-lôh droe. Jilbab carông goe neupeutimang, beudak carông goe neupeupah, neulôh bak kaca. Udeb lagèe nyan cit. Mangat timang kalon Nabi. Cara pajoh bu Nabi, cara éh Nabi, cara meukat Nabi, cara peulara kaméng, bandum na lagèe nyan. Ilôn peulara leumo, Nabi peulara kaméng. Ilôn kumeukat, Nabi toke cit. Ilôn jenderal, Nabi jenderal cit tukang perang. Maka jih leungkap bak Nabi tanyoe. Maka geuyue lôn. Maka jih bèk neucontoh ada nyang selain Nabi. Teungku tigoe-goe salah cit. Meunyoe Nabi pasti hana salah. Nyang meucontoh Abdus Samad. Abdus Samad manusia. Kadang salah cit tigoe-goe. Tapi meunyoe Nabi tacontoh, nyan ka pasti hana salah. Geuh nyan geuajarkan. Mudah-mudahan kita semuanya dapat, mungkin beujeuet keu faedah. Ada nyang siat nyoe, nyoe meungon ngon aneuk miet bagah-bagah beuôk nyoe. Karena donya awak nyoe jak teungeut dum nyoe. Mudah-mudahan walaupun sederhana, tapi nyoe adalah bahagian daripada ibadah tanyoe. Nyang ka lheueh neupeubuet dari uroe troh malam beujeuet keu lembaran-lembaran amal ibadah. Nyang terakhir, tatôb ngon doa, beugeubi keu geutanyoe lé Allah anugerah nyang banyak. Amin, amin, ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمعلمنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ارحمنا، اللهم انصرنا، اللهم اغفر لنا، اللهم ارزقنا، فإنك خير الرازقين. ربنا هب لنا من الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك العاملين. اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبره يا الله حفرة من حفر النيران. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. Mudah-mudahan na faedah dan na manfaat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.